na, Sara kaba Reverend Doctor Lagwi Bawng Lup hpe aten jaw sai hku re. Dai ni mungga de n sa shang shana ra ai lam re ngu jahkun tsup ai lam re. Dai wa anhte lai wa sai bat hta, anhte MIKBC buga hpung a ndai muna kyit hkai a malai i Pennsylvania de sa re na anhte ndai media hpaji hpe sa du sharin ya ai, sharin sa du hkam la ai, anhte salang lahpai Naw San hpe mung buga hpung a malai chyeju dum ai re ngu tinang ahkying ten jaw re na, buga hpung a ndai media grau na rawt jat wa na matu ap nawng ai salang lahpai Naw San hpe mung chyeju dum ai, du hkra sa ya ai, madi shadaw ai anhte nawku hpung masha ni hpe mung chyeju dum ai lam tsun yu ga ai re ngu ngut na anhte ndai MIKBC a ndai matut galaw sa wa nga ai, summer gaw ndai gaw yawng ka da chyalu re i, akri akrai. Anhte na ya gaw soccer camp nga ai, ma ni na bawlung kasup ai, bat langai, lahkawng, masum, shana de hkying 6 kaw na hkying 8, ndai gaw galaw taw sai re i, ya bat masum de shang wa sai. Anhte buga hpung na woi awn ai music camp hpe gaw ya du na ra ai 14 ya shani, bat hpang lahkawng ya shani kaw na, awhpawt de kaw na hpang na rai nga ai ngu. Ndai gaw jahpawt hkying 10 chyen kaw na shani kang du hkra, mying jahpan ni hpe jaw da sai hpe mu lu ai, kahtap shana ai lam re, anhte MIKBC a sport day, ndai gaw anhte July 26 ya shani, 6 ya shani ang ai re ngu, galaw na gaw anhte ndai Forest Hill kaw na nampan sun i, galoi mung anhte hkring sa nga, anhte na ku bai rai nga i, dai gaw anhte galaw na re, ngu na August 4, 5 jawng n hpaw shi ai laman hta gaw, ndai BBC kaw na woi galaw ai ma ni na music camp nga na re ngu hpe hkum tsup ai hku na kalang mi bai kahtap shana ai lam re ngu chyeju kaba sai. Ya ndai bat hta gaw nye na matut manoi mungga rai nga ai Yawshu laika daw kaba 15, 16, 17 kaw mahta re nna ga baw hpe ging dan ai ni ngu na jaw da ai. I kalang mi bai sak hkrung ai mungga hpe garan kachyan lu ai majaw mung Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai re ngu. Ya lai wa sai bat hta tsun sai i, masha gaw tinang mying n lawm ai, tinang sumla n lawm yang, nau myit shang sha ai lam n nga ai. Ya Yawshu laika daw ba 15, 16 mung dai hte maren sha re, anhte hti yu yang, Israela amyu ni na mying, ndai amyu ni hpe Karai Kasang Yawshu a marang e garan ya ai lamu ga ni a mying hpe akri akrai ka da, yawng n hti sai daw kaba masum, anhte hti timung anhte myit lawm na n re i, yung nga na sha re. Rai timung, ndai kata gaw anhte grai myit shang sha na zawn re lam lahkawng masum hpe shaw re na anhte n-gun la na matu, yawng hpe lajin yu ai lam re ngu. Ya ndai daw kaba 3 kaw na daw kaba 15 hpe yu ai shaloi, Yawshu gaw Israela amyu sha ni hpe lamu ga garan ya, masha law ai ni lamu ga grau kaba ai lu ai. Ndai gaw Mawshe matsun da ai hte maren, Yawshu matut na galaw ai lam rai nga. Rai timung, ndai lamu ga kadai gaw sinpraw de rai u ga, kadai gaw sinna de rai u ga, gara amyu gaw dingdung, gara amyu gaw dingda, kadai gaw ka-ang kaw nga u ga, ngu ai shara jahkrat ai lam hpe gaw, gara hku galaw ai i, nga yang, Chyum laika gaw gara hku ka ai i nga, ndai jahkrat ai hpe, hpai da hta jaw ai sali ga hku na garan ya ai. Myen hku gaw sayi dan pyu re nga i, me nai na garan ai ga rai nga. Me nai dat yang, Yuda masha ni ndai dingdung de rai u ga, i, lapran kaw gaw, taw dingda maga de gaw, Manashi amyu ni rai u ga, tsun yu ga gaw me nai na shara jahkrat ai hpe mu lu. Ya dai ni anhte kaw ga san nga, anhte Hkristan ni gaw. Anhte Hkristan ni, i, me nai ai amu mai galaw i, maga mi de kan tsan ai amu, hti htu ai amu, i, anhte Hkristan ni a matu mai galaw i, i, Chyum laika kaw gaw, taw, anhte lai wa sai ten gaw, npawt nhpang laika maga de hti lai mat wa shaloi mung, dai lam ni hpe mu lu. Ga shaka ningnan kaw mung mu lai, taw shingran laika du hka, i, hpai da hte, tsun yu ga gaw me nai na shara jahkrat ai lam hpe mu lu. Anhte Hkristan ni, i dai ni anhte hti mai htu i, gam mai chyam ai i, ngu ga san nga. I dai ni anhte dai gaw asan sha mu lu na matu, i ga shadawn langai jaw re na, i tsun dan yu. Dai gaw ga shaka dingsa kaw sha n re, ga shaka ningnan Madu Yesu Hkristu aten du wa ai du hkra, ndai me nai na, i, shara jahkrat ai, i, me nai na kadai rai u ga ngu ai, i, lata la ai, gam chyam ai lam ngu na mai tsun ai, i, dai lam hpe galaw ai hpe mu lu. Gara kaw mu lu i, nga Kasa laika daw kaba 1 daw kaji 26 gaw, sape mari 12 kaw na Yuda Iskaru si mat sai. Rai timung, myihtoi ga nga ai hte maren, sape 12 hpring ra nga re majaw, da, ngam nga ai sape ni, Yuda Iskaru a shara kaw, i, bai atsa htu na matu, sape ni lata ai da, dai lata ai shaloi da, dai lata ai ten hta, marai lahkawng hpe lu lata la ai da. Shan lahkawng a mying gaw Yawsep hte Mahtia ngu ai wa re. Marai lahkawng rai taw ai, lata ra gaw marai langai sha re majaw, gara wa hpe lata na n chye ai da, sape ni. Dai majaw, mayat na zawn e, me tai, me nai kai, kadai pau na kun, ngu ai, me nai na lata dat ai shaloi da. Chyum laika gaw Mahtia ngu ai wa, i, me pau ai ga rai nga, Yuda Iskaru a shara kaw shi hpe bai lata bang ai, ngu hpe, ndai Madu Yesu Hkristu a prat kaw mu lu. Dai hpe yu yu yang, Madu Yesu a prat kaw pyi naw, anhte me nai ai bungli naw galaw nga le taw, anhte Hkristan ni mai galaw nga ai, ngu na myit na lam nga. Rai timung, anhte ndai kaw chye na matu gaw, ya me nai na lata la ai a marang e, Mahtia ngu ai sape ningnan hpe mu ai. Rai timung, ndai Mahtia ngu ai wa a mying hpe, ndai shara kaw na matut na hti yu yang, Chyum laika gaw gara kaw mung matut na n mu lu sai. Tsun yu u ga gaw, hpa re i, me nai na lata hkrup da ai sape ningnan, Karai Kasang Chyum laika gaw masat masa n galaw la ai, ngu ai hpe asan sha mu lu. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni, anhte hpe mahtai jaw na, mahtai mung jaw lu ai wa re, ngu ai Karai Kasang hpe hkap la da sai, Karai Kasang a kashu kasha ni, laga ladat hte anhte mahtai tam n ra. Karai Kasang gaw ngai kaw wa marit, mahtai yawng ngai kaw nga ai, ngu na anhte hpe ga sadi jaw da chyalu re. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ni gaw, i, me nai ai, hti htu ai, gam chyam ai, ngu ai, arawn alai hpe galaw ai ngu gaw, ngai mahtai lu jaw ai, ngu ai Karai Kasang hpe n kam ai lam rai nga. Dai majaw, anhte Hkristan ni mai galaw i, Chyum laika kaw yu yang, Mahtia ngu ai wa hpe kalang sha madun ai. Galoi, Chyum laika sha ngut mat ai, shi mying hpe n mu lu ai da. Hpa galaw ai ngu hpe mung anhte n chye lu. Tsun yu u ga gaw, yet tsun sai, masat masa Karai Kasang n galaw ai, ngu lam hpe shawng nnan tsun yu. Ya dai kaw na dai ni ga baw jaw da i, ging dan ai ni, ging dan ai ni, ngu ai lam hpe amyu lahkawng kaw mahta re nna, anhte n-gun la na matu. Ya daw kaba ndai 3 kaw gaw lamu ga garan ya ai da, Yawshu. Gara amyu ni lawm ai i nga, Yuda amyu, Efraim amyu, Manashe amyu, ndai amyu masum hpe shawng garan ya ai hpe mu lu ai. Amyu 12 kaw na, ndai daw kaba 3 kaw gaw dai amyu masum hpe garan ya. Ya daw kaba 15 hpaw dat ai hte, shawng nnan lamu ga garan hkrum ai wa, shawng nnan lamu ga lu ai amyu gaw, kadai re i ngu yu dat ai shaloi, Yuda amyu ngu ai hpe mu lu. Yuda amyu. Ya ndai hpe anhte myit yu ai shaloi, Yuda htung hku nga yang, Yuda kaw gaw kasha alat ni she shawng ai rai nga. Hpa galaw timung, kasha alat ni shawng lu ai, sali wunli mung htam lahkawng lu ai, myi man pa ai. Ya ndai gaw Yuda ngu gaw kasha alat mung n re. Amyu 12 nga ai kaw na, Yuda gaw nambat mali she rai nga. Kasha alat gaw Rubin re. Rai timung, da, Yuda amyu ni hpe lata la nna, ga shawng garan ya ai. Matut na hti yu shaloi, Hkanan de Israel myu sha lakung 12 i hpyen rawt mat wa shaloi mung shawng nan shawng kaw woi awn ai mung, Yuda amyu ni rai nga. Dai she maren sha rai, Hkanan de shang gasat ai shaloi mung, shawng nan kaw na woi hpang ai gaw Yuda amyu ni re, ngu hpe mu lu. Dai hpe mu lu. Dai majaw, Chyum laika gaw, kasha alat n rai timung da, Yuda hpe shi kawa Yaku gara hku shaman ya i nga, Yuda e da, nang gaw kahpu kanau ni mahkra a shakawn ai lam hpe nang hkrum na re da. Na a lata gaw na a hpyen ni a ndai du ntsa gaw galoi mung mara nga na re da. Anhte nye a kashu kasha ni mahkra gaw na a shawng kaw gum dagup na re. Nang gaw Yuda a hkanghkyi hkalung rai nga ai da. Chyum laika gaw hpa tsun ai nga, ngwi pyaw ai Madu n du dingsa, nang kaw na Yuda kaw na hkawhkam sumdoi hte daru magam daw hkrawng kangai mat na n rai, ngu na du hkra shakawn hkrum ai lam rai nga. Dai hpe yu ai shaloi, hpa majaw, Yuda gaw kasha alat n rai timung, kasha alat ni lu ging lu ang ai, sali wunli hpe lu ai rai, ngu ai hpe Chyum laika gaw yu ai shaloi, mayat tsun sai. Yuda gaw kasha alat gaw n re ai, rai timung, kasha alat ni galaw ging galaw ang ai amyu hpe woi awn ai lam, shawng kaw na, i, hti det ai gaw shawng kaw lawm ai, hpyen gasat ai gaw shawng kaw na shang gasat ai. Kasha alat ni galaw ging galaw ang ai lit ni mahkra hpe gun hpai ai wa re majaw, kasha alat n rai timung, kasha alat ni lu ging lu ang ai sali wunli hpe Karai Kasang shawng jaw ai re, ngu hpe mu lu. Mayat tsun sai, kasha alat gaw Rubin rai nga. Rubin hpe gaw anhte yawng chye. Kawa mung shakawn ai, nang gaw da, nye a kasha alat re da, nye a nsam de nye a n-gun ningshawng mung rai nga ai da, grau ai arawng hpung shingkang ningtawng mung nang re ai da. Rai timung, Rubin e da, nang gaw grau lu ai chyeju nang kaw n nga ai da. Hpa majaw, nang gaw nye a yup ra ntsa kaw sali awu asin galaw lai wa sai da. Anhte yawng chye, kawa n nga mat ai hpang, i, Rubin, shi kawa shingnan num ni law law nga ai kaw na, i, langai hte, i, sa yup ai. Dai a marang e, tsun yu ga gaw, Rubin gaw kasha alat gaw re, rai timung, kasha alat kaw nga ging nga ra ai myit gasat, la gwi ai lit shi kaw n nga. Yuda, nambat mali she re, rai timung, kasha alat ni nga ra ai myit gasat, galaw gwi ai myit masin, lu la ai magam lit hpe gun hpai lu ai majaw, Yuda gaw shawng nan ga garan ai hte, ndai sali wunli hpe shawng lu la ai, sali wunli hpe shawng lu la. Dai ni Karai Kasang a man hta, kasha alat byin ai hkrak ai, rai timung, grau na, anhte ahkyak ai gaw, kasha alat byin ai hta, kasha alat ni la ging la ra ai magam lit hpe gun hpai ai gaw, Karai Kasang grau na awng sharawng nga ai, ngu hpe mu lu. Maga mi hku yu ga nga yang, dai ni anhte Hkristan ni, Hkristan ngu ai amying hpe hkam la da ai hta, Hkristan langai galaw ging galaw ang ai magam bungli ni hpe galaw na matu gaw, Karai Kasang a man kaw grau na ahkyak nga ai. Karai Kasang a chyeju mung shi a matu rai nga ai. Dai re. Dai majaw, Chyum laika gaw shawng nnan Yuda hpe lamu ga shawng jaw ai da, ging dan ai wa rai nga, htunghking hku na ging dan ai i, n ging dan ai, rai timung, ging dan ai wa re, Yuda gara shawng kaw, Karai Kasang a shawng kaw. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte masha shawng kaw ging dan na hta, Karai Kasang a shawng kaw ging dan na matu ahkyak nga ai. Dai re. Hpang langai, Hkaleb, anhte ndai Chyum laika hpe matut hti yu mat wa yang, Hkalep hpe mung da, Mawshe ga sadi nga ai hte maren, lamu ga garan ya ai da. Hkalep ngu ai wa lai wa sai bat hta tsun sai. Israela amyu lakung 12 gaw shi n lawm ai. Shi gaw shinggan masha, outsider she re, kaga amyu she re. Rai timung, Hkalep, Mawshe lata na taw, Hkanan mung hpe sa yu yu su, nga sape 12 gaw Hkalep lawm ai. Hkanan hpe sa chyan yu re na, marai 12 na marai 10 gaw, e, n mai law, Karai Kasang jaw da ai lamu ga rai timung, anhte a matu n mai byin ai, ngu tsun timung, Hkanan hpyen gade wa kaba rai timung, Karai Kasang jaw da ai re majaw, shawng saw shang ga ngu nna makam hte tsun gwi mung, ndai Hkalep rai nga. Hkalep re. Karai Kasang she jaw da ting, Hkanan kaw nga ai hpyen ni a n-gun gaw grau ja nga ai. Dai majaw anhte Htingnut saga ngu ai Israela amyu jet ai masha ni tsun timung, Israela amyu n jet ai Hkalep gaw n re ai. Hpyen ni gade n-gun ja ting, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw dai hpyen ni hta grau na n-gun ja ai wa re, makam hpe shagrin lu wa re, ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. Ndai Hkalep hpe Chyum laika gaw ya hti mat wa yang, hpa lamu ga jaw ai rai. Hebrun ngu ai lamu ga hpe garan ya ai. Sara Hebrun ngu ai lamu ga hpe Hkalep hpe garan ya ai wa hpa wa laklai n ta, san na lam nga. Ya Hebrun ngu ai lamu ga gaw, ya Hkanan de shang wa ai hte da grai ga sau kaja ai shara re da. Chyum laika gaw anhte yawng chye ai. Tsabyi si ni pyi naw, i masha lahkawng hpai na daram kaba ai, grai sit tsawm ai, ga sau kaja ai shara re da. Dai sha i, Hebrun ngu ai gaw Israel myu sha ni a matu, share shagan ni hkring sa ai lamu ga re. Maga mi hku tsun nga nga, azan ni gung rai nga, grai manu dan ai lamu ga re da. Dai ni dai ahkying ten du hkra, i, anhte mi du ndai Israel de sa ni, dai ni dai ahkying ten du hkra, dai shara naw nga ai da. Hpa majaw azan ni gung na tsun ai rai. I lai wa sai ten da, anhte pru mat wa ai laika hkan e tsun sai. Hebrun gaw Adam hpe lup ai da. Masat matsa anhte labau kaw n mu lu ting dai hku tsun ai. Kadai hpe naw lup ai, anhte Chyum laika kaw n mu lu, Abraham hpe lup ai. Abraham n si shi yang, Abraham shi madu jan na matu ndai lamu ga hpe mari na lup ai shara rai nga. Abraham n nga mat ai shalom mung, Abraham hpe dai kaw lup ai. Isak hpe lup ai. Israela amyu sha ni a kaji kawa Yaku hpe dai kaw lup ai. Dai majaw Hebrun ngu ai gaw Israel amyu sha ni a matu labau shang dik ai, manu dan dik ai lamu ga hpe Hkalep a lata de jaw ai. Hpa majaw rai, mi yet tsun sai. Hkalep, Karai Kasang lata la ai amyu gaw n rai ga ai. Rai timung, Karai Kasang lata la ai amyu ni kaw nga ging a nga ra ai makam rawng ai majaw, Karai Kasang shagrau ai hpe mu lu ai, Karai Kasang shagrau ai hpe mu lu ai. Dai majaw, kalang kalang, kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta, i, nye manang ni hta mung law law nga ai, i, kaga makam masham kam ai ni rai ga ai. Rai timung, anhte Hkristan ni hta grau na Hkristan lailen hte hpring tsup ai ni law law nga ai. Hkalep rai nga ai. Hkalep rai, Karai Kasang a man kaw, Karai Kasang lata la ai amyu hta, Karai Kasang lata la ai amyu ni kaw nga ging nga ra ai makam hte hpring tsup na gaw grau na ahkyak nga ai. Karai Kasang mung masat masa galaw nga ai, ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. Dai majaw Hkalep a amyu hta matut hti mat wa yang, Karai Kasang gade du hkra shagrau ai i, nga yang, shi lamu ga ni zing mat wa sai, Hkalep gaw asak kaba sai re majaw, shi nan n lu gasat sai i, asak 40 kaw na, ya dai ni 85 ning du sai, ngai n-gun gaw maren sha naw re nga du hkra tsun gwi wa rai nga. Rai lamu ga hpe gasat ai zawn, shi nan n gasat sai. Shi tsun ai, e, nanhte kaw na kadai nye na matu gasat gwi ai rai. Gasat nan dai lamu ga hpe lu zing ai rai yang, nye kasha hpe jaw sha na, nga shaloi, i, anhte Chyum laika gaw Onelia, i, ngai ya, atsawm n chye shapru ai. Onilia la ngu ai wa pru wa ai. Dai wa kaja nan Hkalep gasat hkun ai hte maren, lamu ga gasat la ai Hkalep mung shi kasha hpe jaw sha, shi a kahkri rai nga. Karai Kasang shi hpe gade du hkra tsaw, shi kahkri shatai dai wa, Yuda lakung kaw na re, Karai Kasang dai wa hpe gade du hkra shagrau ai. Anhte Madu Hti Mang tara jahprang laika gaw, Israel amyu a labau hta, Israel amyu sha ni yawng hta shawng ningnan na tara agyi re ngu hpe mu lu. Tsun mayu ga gaw mayat tsun sai, Hkalep gaw Karai Kasang lata la ai Israel amyu sha 12 kaw n nawm ga ai. Rai timung, ndai amyu 12 kaw nga ging nga ra ai makam shi kaw hpring tup mu lu ai, ngu hpe mu lu. Dai gaw ging dan ai myit gasat nga ai ni re. Ging dan ai ni nga ai timung, n ging dan ai ni mung nga ai shara. Amyu masum a lam hpe tsun nna, sumru na matu, dai gaw kadai re i? Mayat tsun sai. Karai Kasang lamu ga jaw ai, Yuda ni lawm ai, Efraim, Manashe, anhte daw kaba 15, 16, 17, daw kaba 15 gaw Yuda ni hpe lamu ga jaw ai da. Lamu ga jaw ai. N jaw shi kaw na Karai Kasang gaw woi awn ai kaw na tsun da chyalu re, nanhte lani mi Hkanan de shang wa yang, Hkanan kaw na masha ni langai hpe mung hkum ngam ta, yawng atsai awai shamyit kau u. Hpa majaw, masha sat hkun ai n rai nga, makam amyu myu hpe kam ai ni re ai majaw, nanhte dai ni hpe ngam da yang, lani mi dai ni a makam nanhte kaw kayau na, nanhte hpe, nanhte manghkang tai na ra ai. Dai re. Karai Kasang tsun da ai ga hpe ya ndai lamu ga lu ai ni galaw ai i? Yuda ni hpe lamu ga garan ya ai da. Daw kaba 15, daw kaji 36 gaw hpa tsun ai ngai hti dan na. Yuda ni hpe Jerusalem mare jaw ai hkyingden hta, Jerusalem kaw nga ai Yebusi masha ni chyawm gaw da, Yuda kashu kasha ni shachyut kau lu ai n rai. Dai majaw da, Jerusalem gaw da, Yuda kashu kasha ni hte dai ni dai aten du hkra rau nga nga ai. Yuda ni a lit gaw Jerusalem lu la ai nga ai hpyen ni yawng atsai awai sat kau, sat lu na n gun nga ai. Rai timung, dai ni shachyut kau i nga yang, dai Yebusi masha ni hpe ngam da ai, Yuda masha ni. Karai Kasang gaw shamyit kau nga sha, nang gaw ngam da ai. Dai masha ni hte rau nga ai hpe mu lu ai. Dai masha ni hpe rau nga ai hpe mu lu ai. Anhte labau hpe matut na yu mat wa ai shaloi, ya ndai ngam da ai, Karai Kasang gaw hkum ngam da, ya ngam da ai ndai Yebusi masha ni a marang e, Israela amyu sha ni a labau hta Jerusalem hpe prat tup ngut kre du hkra n lu zing la, gara ahkying kaw she lu zing la i? Anhte yawng chye, hkawhkam Dawi aten du yang she lu zing la, shaning 300 ning, 400 ning ram na mat wa. Hpa sum machyi ai rai, Jerusalem hpe Yuda ni atsawm n lu zing la ai majaw, Jerusalem gaw yawng a masin salum rai nga, hpyen a n-gun jung na shara, makam a npawt, rai timung, ya na zawn e ngam da ai a marang e, Yuda ni hpyen n-gun atsawm n lu gaw gap la ai, makam kayau na, dai makam a marang e hpang jahtum manghkang byin ai hpe mu lu ai. Chyeju jaw ai, n ging dan ai re ai majaw, ngam da ai a marang e, ndai ngam da ai hpyen ni tinang hpe manghkang jaw ai. Hpang amyu langai Efraim amyu ni hpe mung tsun ai, daw kaba 16 daw kaji 10 kaw lamu ga jaw sai. Efraim amyu ni da, Gezera e nga ai Hkanani masha ni hpe da, shanhte hpe jaw ai lamu ga gaw Hkanan masha ni nga taw ai ga rai nga, hpa tsun ai nga, dai ni hpe n shachyut kau ai majaw da, dai ni dai aten du hkra, Hkanani ni Efraim masha ni hte rau nga nga ai. Ndai lamu ga hpe Efraim masha ni Maga mi hku tsun nga nga, Israela lakung ni, gara ahkying kaw she ngut kre hkra lu zing la ai rai. Daw, Solomon hkawhkam, aten shaning 400 ning na ai hpang she bai, lu zing la ai. Jaw da chyalu lamu ga rai nga. Rai timung, Karai Kasang hkum ngam da ngu ai kaw na, kachyi sha hpe ngam da. Hpa byin wa, tinang a matu hpyen tai nna, tinang hkrat sum ai maga de du wa. Kalang kalang anhte mung Karai Kasang hkum madat, hkum galaw nga hpe, kachyi sha galaw gaw hpa n ra na re ngu na myit chye. Dai kachyi sha gaw, shanhte a prat hpe jahten kau ai du hkra, du ai, da, Chyum laika gaw. Ya, dai ni dai ahkying ten du hkra, jaw n jaw Chyum laika gaw, Jerusalem, Israela amyu sha ni a lata gaw ya du hkra n du shi. Dai ni dai ten du hkra manghkang law rai nga, hpa majaw rai. Ging dan ai chyeju hpe jaw da ai, ging dan ai myit masin n rawng ai re majaw, jaw timung, lata gaw dai ni du hkra n lu madu ai. Hpang jahtum na amyu Manashe, daw kaba 17, daw kaji 12 gaw, Manashe amyu ni hpe ga jaw ai da, ndai mung Hkanani masha ni ndai kaw sha nga mu ga, ngu nna ahkang jaw ai da, dai ni hpe n gaw shapraw kau ai da. Hpa majaw nga yang da, akawk hta sha na matu re. Karai Kasang gaw hpa n tsang ra, nanhte a matu ngai yawng lajang da chyalu re. Manashe masha ni yu na ndai ni n-gun ja nga ai. Gawt kau na malai gaw, shangun sha na re, force labor hku na ngam da, Efraim ni. Ya Manashe masha ni dai ni hpe bungli galaw shut nna akawk hta sha yang, grau lu na re. Ndai Manashe masha ni, Israela amyu sha ni a labau hta shingna ju tai wa ai da, ju tai wa. De a marang e, labau hta Israela amyu sha ni hkrat sum ai, ngu hpe mu lu. Dai majaw Chyum laika hta hpa tsun ai, Tara agyi laika daw kaba 2 3 hta, shanhte gaw, shanhte gaw ngu ndai ngam nga ai hpyen ni hpe tsun ai rai nga, shanhte gaw da nanhte a garep hta aju da, shanhte a hpara ni mung nanhte a makam tai na mara ai. Dai ni anhte makam ngu dai re, ngai jahkring hkring tsun ai. Makam ngu gaw law law shut n na ai, kachyi mi shut ai kaw na hpang ai. Na wa magang, tsan wa magang, na wa magang, tsan wa magang, galoi mung bai hkrum na n loi ai. Makam ngu gaw san ra. Ya, ndai Israel myu sha ni, Karai Kasang jaw ai lamu ga hpe lu la timung, ging dan ai i, n ging dan ai myit masin, madat mara ai, Karai Kasang galaw nga hpe hpring tup n galaw ai a marang e, seng timung, yawng n lu madu la ai, ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. Ya madung hku na ndai hpe hti soi ngai hpa myit lu ai i? Ya Yuda, Efraim, Manashe amyu ni, Karai Kasang san kau ngu ai hpyen ni hpe shanhte shachyut kau na matu, shatsai kau na matu, n-gun n nga na i? N rai nga. Chyum laika gaw, ndai amyu ni da, Yuda ni, Efraim ni, Manashe n-gun ja ai da, Karai Kasang mung ga sadi jaw ai. Ngai gaw nanhte a shawng kaw re ai, hpyen hpe ngai gasat ya na, nanhte hpa n tsang ra, nanhte hte ngai rau nga na ngu ai ga sadi hpe lu da ni re. Hpa majaw, ndai hpyen ni hpe n shachyut kau ai rai. Ngai myit lu ai lam langai nga, hpa majaw rai. N lu shachyut kau ai n rai nga, n kam shachyut kau ai majaw, n lu shachyut ai lam re, ngu hpe Chyum laika gaw mu. Dai majaw anhte a asak hkrung lam hta, n lu galaw ai ngu gaw, n kam galaw ai majaw re. N kam galaw ai masha gaw galoi mung n lu galaw ai. Dai re. Dai majaw kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta i, dai hpe myit chyu yang, grai kyin ai law, nawku jawng n lu sa ai, aten n lu jaw ai, teng ai i, nang nawku jawng n lu sa ai ngu gaw, nang n kam sa na she re, n kam sa ai masha gaw gara hkum n lu sa. Dai hte maren sha re, anhte kyu hpyi ai Chyum laika hti na aten n nga law, kyu hpyi na aten pyi n nga. Nang n lu galaw n rai nga, n kam galaw na she re, Chyum laika gaw. Dai amyu ni, n lu shachyut ai n rai nga, n kam shachyut ai a marang e, n lu galaw ai, n lu galaw ai. Dai ni na anhte a asak hkrung lam hta mung, grai sadi ra ai lam re ngu, hpang jahtum hku na, daw kaba 17, daw kaji 17 hpe hti re na hpungdim yu. Dai gaw kadai a lam rai nga, myit na Efraim hte Manashe. Anhte yawng chye dai gaw Yawsep a kasha ayen rai nga, kasha ayen re. Ndai lahkawng gaw hpa tsun ai i, nga yang, Yawshu shanhte hpe lamu ga garan ya, garan ya ai lamu ga gaw mahta rai na, shanhte myit n dik ai. Hpa majaw i, nga yang, dai hku tsun ai dai, amyu lahkawng Yawshu hpe shanhte complain dat ai ga rai nga. Shaloi da, "E, Yawshu e, nang gaw anhte hpe ya na zawn e ga lachyawk masha jaw ai. Kaja nga yang, anhte gaw hkringhtawng grai kaba ni re, labau grai sung sai ni re, grai ap nawng sai ni re, anhte a kawa kadai re nang chye i? Anhte a kawa Yawshu re le taw, Yawsep re le taw. Egutu mung kaw shawng nnan na, hkinjawng kaba tai na, Israela amyu sha ni hku hku wa ai ten hta, matut na asak hkrung na matu jaw sha lai wa sai, chyeju madu re, anhte hpe ga ni grau jaw ra ai." Complain rai nga. Yawshu hpa tsun ai. Shaloi da Yawshu gaw, Efraim hte Manashe amyu ngu ai Yawsep a kashu kasha ni hpe da, "Nang amyu kaba rai nna n-gun ja ndai majaw da, kam bum langai sha madu lu na n rai da, bum langai sha madu lu na n rai da, bum ni naw madu lu na ndai da. Nang hpe ya ngai jaw da bum ni sha rai, rai timung, nang kam yang, nang n-gun ja rai yang, bum ni law law na nang mai madu la ai da. Dai hta maling htat ai timung da, nang nga ai shara ga n law rai nga, htaw maling ni grai naw nga, nang hkyen kau nna dai gaw htum hkra na arai rai na ra ai da. Maling grai naw nga, nang dan la na matut na madu la u, kam ai daram madu u." Rai, Efraim hte Manashe hpa tsun ai? Hpa tsun? Hkanani masha ni da n-gun ja ai hte hpri leng lu ma timung da, nang shanhte hpe shachyut kau lu na rai nga ai, ngu nna tsun wu ai. La u, dan la u. Efraim hte Manashe amyu ni labau sha hkai, ru sai gade kaba ai lam sha tsun ai. Lamu ga jaw ai, galaw ai i, nga yang, dai kaw nga nga ai Hkanan amyu ni hpyen n-gun grai ja ai, gara hku anhte gasat la na, maga mi hku na complain rai nga. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang jaw da ai chyeju ni law law anhte lu da ni rai ga. Rai timung, anhte madu na matu gaw, ya Efraim hte Manashe amyu zawn re, dung nga na gaw n lu ai. Ging dan ai chyeju hpe lu na matu, ging dan ai myit gasat, ging dan ai magam bungli hte anhte shakut shaja ra ai, ngu na ya daw kaba 15, 16, 17 hta mahta re nna n-gun jaw mayu ai lam re ngu, grai chyeju kaba sai.